우리가 지난 시간 에베소서 3장에서 사도 바울이 그리스도의 비밀을 자기가 알았다 이러한 이야기를 들었습니다. Мы говорили на той неделе, да, что апостол Павел, он как узнал, да, вот, то есть ту тайну, которая была предназначена. 사도 바울이 말한 그리스도의 비밀은 이방인과 유대인이 함께 약속의 자녀가 된다는 것입니다. Это было обещанием тем, что иудеи и язычники стали одним целым. 그리고 사도 바울은 3장 끝에서 성도들을 위해서 기도하는 내용을 기록했습니다. И в конце он уже молился за всех верующих. 한번 여러분들 에베소서 3장 16절 한번 다시 봅시다. Давайте посмотрим с вами еще раз 3 главу, 16 стих. 16절에서 사도 바울은 기도하기를 성령님을 통해서 여러분들의 속사람이 강하게 되게 해달라고 기도합니다. Здесь он молится, да, говорит, что да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться духом его во внутреннем человеке. 그리고 17절에서 3장 17절에서는 사랑 가운데서 뿌리가 박히고 기초가 튼튼하게 세워지게 해달라고 기도하고 있습니다. В 17 стихе он просит, да, чтобы верою вселиться Христу в сердца ваши, что у нас и 18 захватывает, чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть. 그리고 그 일을 통해서 그리스도의 사랑이 얼마나 큰지 알게 해달라고 기도했습니다. Также он молился, чтобы через это познали, насколько же велика Божья любовь. 네, 지난주에 제가 설교하면서 그런 이야기를 했습니다. 우리 교회가 먼저 사랑 안에서 깊이 뿌리가 박히고 기초가 튼튼하게 세워질 때 우리가 그리스도의 사랑을 더 알게 된다고 말했습니다. Я говорила на прошлой неделе, что когда церковь устанавливается церковь, то пускаются корни, да, утверждаются корни, и тогда 예, 기초가 튼튼해져야지 그리스도의 사랑을 더 когда 알게 уже 된다. почва она уже утвердилась, и мы тогда я извиняюсь, я забыла. 그리스도의 사랑을 더 알게 된다. И тогда мы начинаем познавать еще больше любовь Божью. 네. 그리고 이제 4장에 와서 사도 바울은 그러면 서로 사랑하는 것이 어떤 것인지를 구체적으로 가르쳐주고 있습니다. А в 4 главе здесь уже говорится о том, что в любви Божьей, как же мы можем... он нам, то есть здесь, как мы должны жить. 네. То есть приобрести в Иисусе Христе новый статус, как мы должны жить. 한번 4장 1절을 같이 보겠습니다. Давайте 1 главу вместе посмотрим. 4장 1절에 보면 사도 바울은 말하기를 너희가 하나님께 부르심을 받았는데 그 부르심에 알맞게 행동해라. 그렇게 살아라 말하고 있습니다. В первом стихе он говорит: «Итак, я узник Господи, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны». 우리는 하나님의 자녀가 되었습니다. 그러니까 하나님의 자녀답게 살아야 합니다. Так как мы стали детьми, чадами Божьими, мы должны жить соответственно детям Божьим. 우리는 하나님의 백성, 하나님 나라의 백성이 되었습니다. 그렇기 때문에 우리는 하나님 나라의 백성답게 살아야 하는 Мы 것입니다. стали народом Царства Божия, и мы должны соответствовать этому и жить так же. 네, 한번 4장 2절을 보십시오. Давайте 2 стих посмотрим. 말하기를 모든 겸손과 온유함으로 그리고 오래 참음으로 사랑 안에서 서로 받아줘라 이렇게 말하고 있습니다. Тут говорится: со всяким смиренномудрием и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу, любовью, да? И 3, стараясь сохранять единство духа. 우리 교회가 서로 사랑하는 교회가 되기를 간절히 바랍니다. Я желаю, чтобы у нас была именно церковь, которая бы имела любовь. 사도 바울이 기도했던 것처럼 사랑 안에서 깊이 뿌리가 내려가고 그 다음에 기초가 튼튼하게 세워지기를 원합니다. Я желаю, чтобы в любви, через любовь мы укореняли, да, давали этот глубокий корни пускали, и чтобы мы утверждались в этом. 그렇기 때문에 우리는 사랑 안에서 서로를 받아줘야 됩니다. И мы должны как бы принимать друг друга с любовью и относиться. 서로를 받아준다는 게 무슨 뜻이죠? Что это означает? 받아준다. 서로 받아준다는 말은 그 사람이 싫어도 그 사람이 내가 보기에 미워도 그 사람을 사랑하는 마음으로 인정하고 내 마음에 받아준다는 Имеется в 뜻이죠. виду, что даже если я не люблю, у меня нет любви к этому человеку, но я принимаю его все равно, да, с любовью. 그 4장 2절에서 한 말이 여러분들 한번 다시 보세요. 4장 32절 제일 마지막 절을 먼저 보십시다. 32절에 보면 좀 더 자세하게 설명합니다. Последний стих посмотрим из этой главы, 32. 쉬운 성경으로 제가 읽어볼게요. 친절히 대하고 사랑과 온유함으로
하나님이 그리스도 안에서 여러분들을 용서한 것 같이 서로를 용서하십시오. 용서하는 것입니다. Здесь говорится, но будьте друг от друга добры, сострадательны, прощайте друг друга, да? Как и Бог во Христе простил вас. 이 사람이 문제가 없고 착한 사람이면 받아주는 것은 전혀 어렵지 않은 것입니다. Если у этого человека нет никаких проблем, то есть принять его не составляет, да, трудностей. 근데 이 사람이 문제가 많고 나쁜 일을 하기도 하고 나에게 안 좋은 일을 주기도 해요. 그러니까 받아들이기가 힘든 거죠. Но а если наоборот, да, у него много проблем, он такой проблемный этот человек, и также по отношению ко мне тоже от него, да, исходит вот негатив, то принять его тяжелее. 근데 성경은 말하기를 우리는 하나님께 용서를 받은 사람이다. 그러니까 우리도 다른 사람을 용서해야 한다. 이렇게 말하고 있습니다. Но Библия нам говорит, что так как Бог уже простил нас, так же и мы должны прощать. 여러분들은 다른 사람들을 잘 용서하는 사람입니까? А вы являетесь ли людьми прощающими, 다른 사람들 이렇게 잘 받아주는 사람입니까? принимающими других? 성경이 말하기를 사도 바울이 말하기를 우리는 용서를 받은 사람이니까 당연히 용서하면서 살아야 Да, 된다. апостол Павел говорит, что мы уже прощены, люди, которые, да, получили прощение, соответственно, и мы должны прощать. 우리는 하나님의 사랑을 받은 사람이니까 그 사랑을 또 다른 사람에게 전해주는 사랑하는 사람이 되어야 된다고 말합니다. Он говорит также, что так как мы получили любовь, испытали эту любовь, то есть, соответственно, конечно же, и мы должны раздавать эту любовь. 이것이 바로 다른 사람을 받아주는 일입니다. Это и есть вот это принятие, да? 한번 오늘 설교 제목을 먼저 같이 보겠습니다. Давайте посмотрим тему сегодня. 한번 제목을 읽어볼게요. 시작. 거짓을 버리고 진실을 말하라. Отвергнуть ложь и говорить истину, да? 네네. 사장 내용에서 실제로 사랑하고 서로를 용서하고 받아줘라라고 말하면서 사장 내용 안에서 거짓을 버리는 거, 진실을 말하는 게 얼마나 중요한지를 강조하고 있습니다. Здесь в 4 главе очень много говорится прощать, возлюбить, да, и так далее. Но вот именно вот этот момент, отвергнуть ложь и говорить истину, это самое важное. 네, 이 사람을 사랑하기가 너무 힘들어요. Возлюбить этого человека, допустим, очень тяжело. 근데 사랑할 수 있는 방법은 거짓을 버리고 진실을 말하는 거예요. 사랑할 수 있는 방법. Но решение этой проблемы, значит, это нужно отвергнуть ложь и говорить истину. 한번 다시 성경 구절로 돌아가 봅시다. 15절 보세요. 4장 15절. Давайте еще раз посмотрим Библию. 15 стих. 앞부분만 말해보겠습니다. 사랑 안에서 사랑으로 진리만을 말해라. 러시아어로 읽어주시면요. Но 15절. 15절. Но истинной любовью все возвращали в 네, 아마 러시아 성경에서는 진실되게 참된 사랑을 해라 이렇게 참되다라는 표현을 했을 텐데 그거는 성경 원어에서 참된 말을 해라, 진리를 말해라 이런 뜻이 있습니다. Здесь в виду имеется истинную любовь говори, да? И неси истину. 우리 한국어 성경 개역개정 성경에도 참되게 진실되게 행해라 이렇게 표현이 돼 있는데 쉬운 성경이 잘 표현했습니다. 이 뜻은 헬라어 원어에 진실을 말하다는 뜻이 있습니다. На корейском языке тоже говорится только с любовью поступай, а в более упрощенной Библии здесь говорится неси истину. 진실을 말하는 것이 진짜로 사랑하는 것입니다. Говорить истину и подразумевается истину возлюбить. 때로는 이 사람이 잘못했을 때 잘못한 것을 정확하게 말해주는 것이 그 사람을 사랑하는 것입니다. Допустим, если человек оступился, то нужно правду сказать, да, то есть это и есть выражение любви. 우리 한국의 문화는 지금까지 한국의 문화는 이 사람이 나를 좀 힘들게 불편하게 하면 내가 참지 말을 하지는 않았어요. У нас как бы у корейцев такое, да, что если, допустим, от какого-то человека получаю, ну, мне трудно, да, из-за него, из этого человека, то я не говорю ему, то есть корейцы обычно терпят, да, это. 우즈베키스탄이나 다른 데서는 어땠나요? А в 잘 других странах, 말하나요? как мы говорим, если нам что-то... 그렇게 한 사람도 있어요. 그렇게 하는 사람도 있어요. 그렇죠. 한국에도 그런 사람이 있어요. 근데 그렇게 말을 하는 사람들은 문제가 뭐예요? Ну, 더 тот, 문제를 который, 만들어내, 더 тот, 크게 который 만들어서 говорит 문제죠. это, в чем проблема? Какая Да. проблема в нем? Что Сам- он еще может больше, да, как бы... 15절은 말하기를 진실을 말해야 되는데 사랑 안에서 말해줘라.
그렇게 말합니다. 15 стих говорится, то есть говорить в истине, это имеется в виду в рамках любви, да? С 사랑과 любовью. 진리가 같이 가야 되는 거예요. Это должно вместе быть. 나는 너에게 사실을 말하는 거야. 너는 아주 나빠. 이렇게 사실을 말했다고 해서 잘한 게 아니고 사랑이 빠지면은 잘못된 거예요. То есть, или если обличать, да, вот я тебе честно говорю, ты нехороший. То есть, если здесь не присутствует любовь, то как бы наоборот проблема, да. 아니면 반대로 나는 너를 사랑하니까 그냥 나쁜 말은 하지 않겠어. 내가 참을게. 이것도 옳지 И 않아. наоборот также, я тебя так как я тебя люблю, я тебе не буду говорить ничего, никакую правду, да? Это тоже 성경은 неправильно. 성경 우리에게 사랑 안에서 진리를 말해줘라. В любви, да, говорить истину. 한번 25절도 보십시오. 25 стих, давайте посмотрим. 쉬운 성경으로 거짓말을 하지 말기 바랍니다. 우리는 한 몸에 속한 자들이니 서로 진실하게 말하십시오. Посему, отвергнувши ложь, говорите истину каждый ближнему своему, потому что мы члены друг друга. 네. 제목하고 똑같은 표현이에요. 거짓을 버리고 진리를 말하십시오. 쉬운 성경에는 지금 진실하게 대하십시오 이렇게 번역이 됐는데 이것도 똑같이 진리를 말하다 이렇게 정확하게 번역해야 됩니다. Это как и наша, да, тема сегодняшней проповеди. Отвергнув ложь, говорите истину. И в упрощенной Библии 예, 진리를 말하다 이게 성경에서 잘 говорите 번역했어요. истину. 네. Дословно перевод. 성경은 진리를 말하는 것, 거짓을 버리고 진리를 말하는 거 아주 중요하게 가르치고 있습니다. Библия очень как бы делает акцент, да, это очень важно, она обучает тому, чтобы говорили именно истину. 그것이 사랑하는 방법이라고 우리에게 가르쳐주고 있습니다. Учит нас, как использовать эту любовь, как любить. 그리고 그것이 서로를 받아주는 방법이라고 가르쳐주고 있습니다. Это учит так, что это есть также как бы принятие друг друга. 우리가 서로 사랑한다 생각할 때는 나쁜 거는 말하지 말고 좋은 말만 하자 이렇게 생각할 수 있어요. Мы, может быть, можем так подумать, что если говорит любить друг друга, значит не говорить ничего плохого. 그런데 진짜 진리가 뭔지, 진짜 사실이 뭔지를 서로 말해줄 수 있어야 됩니다. Но мы также должны уметь говорить истину, да? То есть правду говорить друг другу. 네, 조금씩 더 자세히 설명하도록 하겠습니다. Еще подробнее я объясню. 네, 한번 4장 다시 앞부분으로 와보시죠. Давайте опять на начало 4 главы. 3절에서 말하기를 성령 안에서 성령님께서 한 몸이 되게 한 것, 하나가 되게 하신 것을 힘써서 지켜라 라고 말하고 있습니다. Третий стих говорится, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира. 다시 말하면 우리가 사랑해야 되는 이유는 우리는 성령 안에서 우리가 하나이기 때문에 그렇습니다. Другими словами, чтобы сохранять эту любовь, да, то есть мы должны в Духе быть единым. 마치 부부가 결혼해서 한 사람이 된다고 표현하는 것처럼 우리 교회도 믿음 안에서 사랑 안에서 한 몸이 된 것입니다. Это как, допустим, муж и жена, когда женятся, становятся одним целым, да, также и церковь, то есть мы должны быть в одной вере. 그리고 4절, 5절, 6절에 보면 우리는 한 성령님을 가지고 있고 한 주님, 한 예수님을 가지고 있고 또 한 아버지를 가지고 있다 이렇게 말하고 있습니다. 4, 5, 6 говорит стих, что мы имеем одного Духа, одного Господа, одного Бога, одну веру. 네, 우리가 믿는 하나님은 한 분 하나님이십니다. Мы верим в единого Господа. 우리는 하나의 믿음, 똑같은 믿음을 가지고 있습니다. Мы имеем единую веру, одну. 우리는 하나의 아버지를 가지고 있습니다. У нас есть и один Господь. 다시 말하면 우리는 한 아버지 안에서 한 가족입니다. И мы являемся одной семьей Отца, одного единственного Отца. 믿으십니까? 아멘. 여러분들 그것을 믿으셔야 됩니다. 이것이 진리입니다. Вы должны в это верить, потому что это и есть истина. 우리가 진리를 말한다고 할 때 우리가 무엇을 믿는지를 정확하게 말을 하는 것입니다. 우리는 한 가족입니다. То есть то, что мы говорим, нужно говорить истину, то есть мы должны верить в это, и мы должны знать, что мы являемся одной семьей. 예수님을 믿는 사람들이 하나님 안에 한 가족이라는 뜻입니다. А все верующие люди являются одной семьей одного Отца. 이 사람이 예수님을 믿지만 죄를 졌어요. 나쁜 일을 했어요. Допустим, этот человек, он не... 예수님을 믿는데도 나쁜 일을 했어요. он верующий, но он, допустим, оступился, да? 그러면은 진리가 뭐죠? 너는 죄를 졌으니까 더 이상 하나님의 아들 딸이 아니야. 이게 진리인가요? 아니면
죄를 졌지만 그래도 여전히 너는 하나님의 아들 딸이야. 이게 진리인 거예요. Что является истиной? То есть обличить его, да, сказать, что ты теперь не являешься сыном или Кычо. дочерью Бога. 정- Или же то, что 네. даже то, что ты оступился, все равно ты являешься чадом Божьим. 그렇죠? 정말로 예수님을 믿는다면 때로는 실수를 하고 죄를 진다 할지라도 여전히 하나님의 자녀인 것입니다. Если человек является истинно верующим Господа, да, то даже совершил он или не совершил поступок, то он все равно является чадом Божьим. 그러니까 이 사람을 여전히 내가 받아줄 수 있는 이유는 너가 진심으로 하나님을 여전히 믿고 있기 때문에 지금 너가 잘못했고 때로는 너가 나에게 나쁜 일을 했지만 여전히 너는 하나님의 자녀야 라고 말해줄 수 있어야 된다는 얘기입니다. То есть мы должны также уметь говорить, да, то есть даже если ты являешься верующим, но ты поступаешь иногда неправильно, и по отношению ко мне у меня было, да, от тебя трудности, но все равно так ты до сих пор являешься чадом Господа Бога. 진리를 말한다는 게 그런 뜻입니다. Это и есть, то есть это и называется говорить истину. 넌 나쁜 애야. 죄를 졌어. 그러니까 넌 더 이상 하나님의 자녀가 아니야. 이거는 진리를 말한 게 아니에요. Да, допустим, или говорить наоборот, ты вот оступился, ты теперь не являешься чадом Божьим. Это не есть истина. 진리를 말하는 건 너는 진짜 하나님의 자녀야 라고 말해주는 거죠. Истиной является то, что вы говорите, да, ты являешься чадом Божьим. 너가 죄를 졌지만 그래도 하나님이 여전히 널 사랑해. 이렇게 말하는 게 Даже 진리를 말하는 если 거죠. ты и оступился, но Господь все равно продолжает тебя любить. Это и есть истина. 그리고 하나님은 너가 죄를 짓는 건 너무 싫어하셔. 이걸 말해주는 것이 진리예요. Но сказать именно вот эти слова, что но то, что Господь Бог, Он не любит, когда ты совершаешь плохие поступки. 부모가 자녀를 사랑하는 모습을 한번 생각해 보시기 바랍니다. Давайте представим себе, да, вот родители и ребенок. 부모는 자기 자식을 너무나 사랑합니다. Родители очень любят своих детей. 본성적으로 태어나면서부터 부모는 자녀를 사랑합니다. С самого рождения, да, они вот испытывают вот эту родительскую любовь. 근데 너무 사랑해서 얘가 나쁜 행동을 해도 그냥 그래도 사랑스러워. 너무 예뻐. 그래도 예뻐. 이렇게 하지 않죠. 잘못된 거죠. Родительская любовь, да, до того велика, что даже если ребенок он делает плохие поступки, все равно он мой любимый там ребенок, то есть не видит это, да, но это неправильно. 진짜 부모가 자녀를 사랑하는 것은 이 아이가 잘못했을 때 잘못한 것을 말해주는 것입니다. А если действительно есть эта любовь родительская к детям, то нужно говорить, да, если неправильно поступил ребенок. 잘못했을 때 혼내주는 게 부모의 사랑입니다. А если ребенок оступился, то есть поругать ребенка, это является любовь все равно. Любовь. 근데 부모가 자녀를 혼낼 때 조심해야 되는 거 한 가지가 있습니다. Но есть одна вещь, которую должны остерегаться. 혼낼 때 부모가 너무 많이 화가 나는 거예요. Когда родители 참지 начинают 못하는 злиться, то это уже нет предела, да? 그래가지고 뭐라고 말하냐면 넌 더 이상 내 딸이 아니야! 아니야! 라고 말하면 이제 큰일 나는 거예요. Может быть, да, выскальзывает это, как бы не задумываясь о том, что вот теперь ты больше не мой ребенок. 딸이 아니니까 이제 집에서 나가! 이게 이제 완전히 심각해지는 거예요. Да. 잘못된 사랑인 거예요. Это неправильно, да, если даже аж выгоняют. Ты вот, теперь ты не моя дочь, ты выходи. 교회 안에서 서로 사랑하는 것도 마찬가지입니다. 우리가 예수님 안에 하나님 안에 한 가족이라는 걸 믿기 때문에 이 사람의 잘못을 이야기하지만 여전히 하나님의 가족이라는 것을 말해줘야 합니다. 잘못도 지적해주고 여전히 하나님의 가족이라는 것도 말해줘야 되고. А мы должны все равно говорить, да, вот в нашей семье церковной, что даже если ты совершаешь какие-то поступки, то все равно мы являемся, как бы, продолжаем быть одной семьей. 7절부터 4장 7절부터 한번 다시 보십시오. Давайте 7 стих. 4장 7절부터 11절까지는 사도 바울이 말하기를 하나님께서 너희가 서로 사랑하고 진리를 말할 수 있도록 하기 위해서 선물을 주셨다는 이야기를 합니다. 7 по... 예, 7절부터 11절까지. А по 11 стихе здесь говорится о том, что из-за любви, то есть Господь из-за любви к нам, для того, чтобы мы говорили эту истину и знали, что это такое, Он дал нам подарок. 한번 눈으로 보십시오. 예수님께서 너희에게 선물을 주셨다라고 말하면서 그 선물이 뭐라고 말하고 있습니까? 한번 찾아보세요. Давайте поищем, что подразумевается под вот этим даром. 그 주신 선물은 뭡니까? 한번 찾아보세요. 7절부터 11절 사이에. 7 по 11 стих. Посмотрите и найдите, что является даром.
우리는 무슨 선물을 받았습니까? 직업? 무슨 직업? 사도 예언자? 네, 사도 또 계속 말해보세요, 은정이. 예언자. 예언자 또 계속 전화. 복음을 전하는 자 또 В 11 стихе написано. 말씀을 가리키는 자, 돌보는 자, 목사를 말하죠. Да, одних поставил он апостолами, других пророками, евангелистами, иных пастырями и учителями. 네. 잘 8절 먼저 보세요. 예수님께서 죽으시고 다시 살아나신 다음에 하늘로 올라가셔서 하늘에 있는 자를 딱 사로잡고 그 다음에 우리에게 선물을 주었다고 표현하고 있습니다. 8절에. В 8 стихе здесь описывается о том, что Иисус Христос, то есть Он, Его распяли, Он умер, Он воскрес, вознесся на небеса, и этим самым Он победил сатану, и Он дал нам дар, подарок. 네, 사탄어 얘기했네요. 네. 예, 제가 그걸 설명하고 아니, 있습니다. 네, 맞아요. 지금 이 8절에서는 예수님께서 사탄을 잡았다는 이야기를 하시고 사탄을 잡고 마치 전쟁에서 승리를 하시고 전쟁에서 얻은 노량물들, 전리품들을 예수님의 백성에게 나누어 주었다는 표현을 하고 있는 것입니다. Здесь говорится, что я вперед просто сказала, кого-то он победил, а я просто озвучила. Да. Сатану победил, да, то есть и он, то есть была война, он победил, он взял и дал нам трофей. То есть своему народу он даровал трофей. 잘 생각해야 되는 건 뭐냐면 사탄은 어떤 존재입니까? 사탄은 어떤 누구입니까? Кем является сатана? 예수님께서 표현하기를 사탄은 거짓말하는 자의 아버지다 이렇게 표현합니다. Сатана это отец лжи, да. 사탄의 특징은 처음부터 끝까지 거짓말을 하는 것입니다. Особенность его это с самого начала и до самого конца говорит только ложь. 근데 예수님께서 그 거짓말하는 자를 잡으셨습니다. Но Иисус, он вот этого лжеца, он 그리고 나서 예수님께서는 선물을 우리에게 나눠주셨습니다. и дал он нам 그 дары. 선물이 어떤 선물이요? Какие-то дары? 사도, Апостолы, пророки, 가르치는 자, 목사. пастыря, 복음을 учителя 전합니다. и евангелисты, да? 한번 생각해 보세요. 예수님이 하신 일은 거짓말하는 사탄을 잡으신 거고 예수님이 우리에게 주신 그 선물은 진리를 말하는 자들을 우리에게 주신 것입니다. То есть тем самым, то, что он нам дал вот этот вот дар в лице пасторов, да, вот служителей, иными словами, да, это чтобы мы научились истине, познали истину. 교회가 서로 싸우고 교회가 이렇게 깨지는 이유는 거짓말이 그 안에 많이 들어있기 때문에 그렇습니다. А проблема в церквах бывает, когда вот, идет раскол в церкви, да, деление, это значит, что присутствует ложь. 그 사탄이 이 교회 안에 역사하고 일하고 있다는 뜻입니다. Это означает, что сатана, он работает в этой церкви. 사탄은 사람들 마음속에 미워하는 마음을 집어넣습니다. Сатана, он как в душу людей вселил вот эту вот ненависть. 사탄은 그 사람들 마음속에 거짓을 계속 집어넣습니다. И он дал, то есть дал вот эту ложь вложил. 누군가를 미워하는 말을 할 때 이 사람은 더 그 말을 더 크게 만들어서 더 나쁜 사람으로 말을 하게 됩니다. То есть, если мы кого-то с кем-то ругаемся, кого-то не любим, мы начинаем говорить, да, это, то есть вот эту ложь и еще больше возникает. 그 사람을 비판하게 됩니다. 저 사람은 나쁜 사람이야라고 비판을 하게 됩니다. 비판. Осуждение. 비판하게 만들죠. То есть получается, что мы как бы осуждаем этого человека. 이 Да? 사람은 아예 나쁜 사람이라고 판단을 해버립니다. 재판을 Мы 해버립니다. начинаем судить этого человека. 그리고 꼬리표를 붙이죠. 꼬리표 태그를 붙여요. 이마에다가 나쁜 Как 사람. клеймо, да, клеймо лепим. 이 사람 나쁜 사람. 저 사람은 Печать, да, на этом человеке ставить. что 예의가 он 없는 плохой. 사람. 저 사람은 거짓말을 잘하는 사람. Вот этот 이렇게 человек, 태그를 он- 붙이는 거예요. Он лжец, он всегда обманывает. То есть мы уже как бы печать ставим на это. 그것이 사탄이 하는 일입니다. 거짓말을 만들고 미워하는 마음을 계속 주는 것입니다. Это и есть действие сатаны. Давать ложь, давать ненависть. 그렇게 해서 사탄은 교회를 깨뜨립니다. Таким образом, сатана, он разбивает церковь. 예수님께서 교회를 하나로 만드셨는데 사탄은 이 하나로 만든 걸 계속해서 깨뜨리려고 합니다. Иисус, он объединяет церковь, а сатана, он делает так, чтобы расколоть. наоборот. 예수님은 어떤 일을 하셨습니까? 2장에서 말하기를 예수님은 서로 이방인과 유대인이 서로 미워하는 마음, 적대적으로 생각하는 마음을 예수님은 그 마음
미워하는 마음을 없애버렸다고 말했습니다. А во второй главе что говорилось? Что иудеи и язычники, да, они когда ненавидели друг друга, то есть он эту ненависть убрал между ними, да? 예수님이 하신 일은 거짓말하는 사탄을 사로잡는 일을 하신 것입니다. Иисус, он 거짓말하는 사탄을 잡으셨습니다. да, он схватил, он поймал сатану, который несет ложь. 그러니까 우리가 지금도 계속해서 거짓말을 하고 미워하는 마음을 갖는 건 잘못된 것입니다. И то, что у нас иногда возникает с вами вот это до сих пор ложь, когда мы говорим неправду, и ненависть, это неправильно. 예수님께서 교회에 목사를 주신 이유도 진리를 계속해서 가르쳐주기 위해서 교회에 목사를 주신 것입니다. И то, что Иисус, Он ставит в церкви пасторов, это для того, чтобы научить истине нас. 목사는 성경 말씀에 있는 하나님의 말씀을 그대로 가르쳐주면서 무엇이 진짜 진리인지를 성도들에게 계속해서 가르쳐줍니다. Если пастор, он правильно, как есть, да, передает истинное Слово Божье, то тогда мы можем... и тем самым он учит нас, что есть истина, а что нет. 목사는 말하기를 여러분들은 더 이상 사탄의 종이 아닙니다라고 가르쳐줍니다. Пастор, он учит, да, что теперь вы не являетесь рабом сатаны. 예수님을 믿는 사람은 이제부터는 하나님의 종입니다. 하나님의 자녀입니다라고 가르쳐줍니다. Теперь верующие в Иисуса люди являются людьми Божьими. 이것이 진리입니다. Это и есть истина. 여러분들이 이 진리를 믿어야 합니다. Вы должны верить в эту истину. 그리고 이 진리를 말해야 합니다. И вы должны говорить эту истину. 여러분들 자신에게 그 말을 해야 됩니다. 나는 하나님의 자녀다 말해야 됩니다. Вы должны сами себе говорить, да, я являюсь чадом Божьим. 내가 죄를 짓고 내 마음에 나쁜 마음이 들 때도 나는 내 자신에게 말해요. 나는 하나님의 자녀다. 나는 더 이상 사탄의 종이 아니다라고 말해야 합니다. Даже если бывает так, что мы с вами оступаемся, но мы сами себе всегда должны продолжать говорить, что я являюсь чадом Божьим, я не являюсь теперь рабом сатаны. 여러분 안에 교회 안에 형제 자매가 나에게 나쁜 일을 하고 내 마음을 힘들게 할 때도 나는 여전히 그 사람에게 말해야 됩니다. 당신은 하나님의 자녀입니다. 이렇게 나쁜 일을 해서는 안 되는 사람입니다라고 말해줘야 됩니다. Даже если мы, то есть мы получаем трудности от кого-то, да, мы все равно должны говорить, что ты являешься чадом Божьим. То есть нельзя так. 그 사람을 미워하기 때문에 그 말을 하는 게 아니라 그 사람을 사랑하기 때문에 그 말을 해줘야 되는 것입니다. Не из-за ненависти, из-за того, что мы не любим этого человека, должны говорить, а наоборот, из-за того, что мы любим, мы должны это говорить. 한번 12절부터 그 아래를 다시 보세요. Давайте 12. 여기서는 12절부터 그 아래는 예수님께서 왜 교회에게 그 선물을 주셨는지 선물을 주신 목적이 뭔지를 설명해 주고 있습니다. Здесь описывается, то есть объясняется, для чего он дал дары вот эти. 12절에 보니까 그 선물을 주신 이유는 다른 사람을 섬기는 일을 잘 할 수 있도록 준비시키기 위해서다라고 말합니다. Для того, чтобы служить для других, получается, да? 그것을 통해서 그리스도의 몸인 교회를 세우기 위해서다라고 말합니다. 튼튼히 세운다는 얘기입니다. А через служение, получается, через служение другим, да, укрепляется тело Христово. 그리고 13절을 보세요. 13 стих посмотрим. 그 선물을 주신 이유는 우리가 믿는 일 그리고 아는 일에 하나가 되게 하기 위해서다 라고 말합니다. 하나가 되게 하기 위해서 믿고 아는 일에서 하나가 되게 하기 위해서 13절을 보세요. Доколе все придем, в единство веры и познания Сына Божьего. 그리고 또한 온전한 사람, 완전한 사람이 되게 하기 위해서다라고 말하죠. Мужа совершенного. 그리고 성숙한 사람, 어른이 되도록 근데 그리스도의 수준까지 성숙한 사람이 되게 하기 위해서다라고 В 말합니다. меру полного возраста Христова. 14절도 같은 이야기를 합니다. 더 이상 어린 아이가 되지 않기 위해서다. И 4 тоже, да, продолжает, что теперь не являемся младенцами. 우리가 예수님을 믿는다면 이제 예수님 안에서 마치 새로운 아이가 태어난 것 같이 어린 아이에서부터 시작을 합니다. С верою, то есть имея веру в Бога, мы теперь как бы заново рожденными, да, являемся. 우리가 예수님을 믿을 때 처음부터 갑자기 사랑이 많은 사람으로 변화되는 것이 아닙니다. Мы, то есть у нас как бы не появляется вот такая сразу огромная любовь, да, как мы только уверовали. 예수님을 믿고 새로운 사람이 되었지만 새로운 어린아이가 된 것입니다.
Хоть мы и стали верующими, и мы стали новыми людьми, но мы стали младенцами. 마치 아이가 갓난 아이가 엄마 뱃속에서 태어나듯이 우리는 영적으로 어린 아이로 태어나는 것입니다. Как ребенок рождается, да, из утробы матери, так же и мы духовно рожденные являемся. 이 그림에서 보는 것처럼 마치 어린 아이로 태어나서 점점점 우리는 자라가야 됩니다. Вот так, как на картинке, да, рожденные, то есть некогда младенцами, мы должны вот так возрастать. 성경 말하기를 교회에 목사님을 주신 이유가 진리를 계속해서 가르쳐줘서 더 이상 어린아이가 아니라 큰 사람이 되게 하기 위해서 목사를 줬다라고 말을 하고 있습니다. То есть Библия говорит, описывает, для чего дал Иисус нам дары, то есть в виде пасторов, да, для того, чтобы мы познавали постоянно истину, они нас учили этой истине, да, и мы возрастали, и теперь не становились младенцами. 그러니까 목사가 하는 가장 중요한 일은 진리를 제대로 정확하게 가르쳐주는 일입니다. Но одна из очень важная работа, деятельность пастора, это говорить правильно, нести правильно. 여러분들은 무엇이 진리인지 무엇이 진짜 하나님의 말씀인지를 제대로 배우는 것이 가장 중요한 일입니다. Наша важная работа это знать, что является настоящей истиной, да? 14절 한번 다시 보세요. 14 стих, давайте еще. 어린 아이가 되지 않아야 되는 이유는 큰 사람이 되면 우리는 더 이상 속임수에 빠지지 않습니다. 유혹에 빠지지 않습니다. 흔들리지 않습니다. 그렇게 하기 위해서 우리는 큰 사람이 되어야 한다는 이야기입니다. 14 стих говорит, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения по лукавству человеков, да? По хитрому искусству обольщения. 우리 사회에 한국 사회에 나쁜 사람들이 많이 있어요. 어린 아이들을 납치하는 사람들이 많이 있어요. 킷냅. 어린 아이들을 Который ворует, 가져가는 거죠. 가져가가지고 Кореи 팔잖아요. есть такие. 한국에도 그런 사람들이 있죠. Daran 다른 나라에도 많죠. 왜 있죠? 예. 특히 어디에 있냐면 초등학교 앞에 많이 있어요. В основном это такие люди встречаются, где начальная 그래서 школа. 우리 초등학교 어린이들을 가지고 있는 부모님들은 잘 가르쳐야 돼요. 아무 사람이나 따라가지 마라 가르쳐줘야 돼요. Поэтому родители учеников начальных школ должны правильно наставлять детей, то есть учить, чтобы за незнакомыми людьми не ходили, не верили. 그 사람들이 어린아이들을 이렇게 납치하는 방법이 있습니다. У них есть как бы способ, да, как вот да, похитить. 그 방법은 어렵지 않아요. 아이에게 맛있는 거를 갖다 주면 돼요. 맛있는 거. 야, 내가 이거 줄게 Это очень 따라와. просто дать ребенку что-нибудь вкусное. 그리고 꼭 말하는 게 있어요. 나는 착한 아저씨야. И обязательно они говорят, я добрый дядя. 그럼 아이는 생각해, 착한 아저씨가 맛있는 거 주네, 따라가야지 이렇게 И 따라가. ребенок начинает думать, добрый дядя дал мне вкусное, ну, значит, может с ним пойти. 혹은 좀 이제 아이들도 많이 똑똑해져가지고 이 아저씨가 어떻게 하냐면 나는 너의 아빠의 친구야. Но у нас дети сейчас очень умные, поэтому как бы у них другой способ. 너 아빠가 говорят- 나를 보냈는데 같이 가자. Они 이렇게 говорят, я друг твоего папы. Меня папа послал, поэтому к тебе, поэтому 혹은 пойди. 이제 아저씨는 좀 무서우니까 여자가 납치를 해요. 여자하고 남자하고 같이 한 도둑이 돼가지고 여자가 와서 나는 너 엄마의 친구야. 같이 가자. 이렇게 Да, 하고 мужчин часто боятся, поэтому и женщин, да, привлекают. Женщины приходят и говорят, им же легче довериться. 그러면 아이들은 그냥 따라갑니다. И дети следуют за ними. 지금 성경이 말하는 것이 그런 거예요. 어린 아이 때는 속임수에 쉽게 넘어간다는 뜻이에요. Библия сейчас этому учит нас. То есть, когда мы маленькие, да, младенцы, мы легко поддаемся. 근데 우리가 믿음 안에서 어른이 되고 나면 쉽게 거짓말에 속지 않습니다. Но став в вере, да, то есть мы повзрослев, укрепившись, мы уже не поддаемся. 사탄이 우리를 속이는 방법은 아주 간단합니다. У сатаны метод очень простой. 우리 마음에 와가지고 이렇게 말을 합니다. Он вселяется в душу, приходит к нам в душу и говорит нам, 너 또 죄를 졌네. 너 하나님의 자녀 아니야. вот ты опять оступился, опять согрешил. Ты не являешься, значит, чадом Божьим. 또 말하기를 생각해봐. 너가 이렇게 죄를 짓는데 하나님이 너 사랑하겠어? 사랑하지 않아. И начинает он еще так же, ну подумай, вот ты так опять согрешил, разве Бог, Он любит тебя? 너가 진짜 하나님의 자녀가 되려면 야이씨
열심히 노력해야지. Если, 지금은 아니야. если ты являешься действительно чадом Божьим, ты же должен усердно работать, да, стараться. Но это не получается. 그리고 믿음이 어린 사람은 믿음이 어린아이인 사람은 생각하길 맞아. 나는 하나님의 자녀가 아니야. 하나님이 날 사랑하지 않아 이렇게 생각하는 거야. А человек с младенческой верой, то есть с маленькой верой только, да, имеющий такую веру, он, конечно же, подастся этому, да, он начнет сомневаться. 그리고 믿음이 성장한 사람, 다시 말하면 속 사람이 튼튼한 사람은 그런 속임수에 빠지지 않습니다. Но тверд в вере человек, он не подастся этому. 그래 맞아 나는 죄를 지었지만 그럼에도 불구하고 하나님은 여전히 나를 사랑해 주셔. Да, то есть Могу наразиться. он скажет, даже если я и согрешил, но я все равно являюсь чадом тоже. 맞아 내 행동은 지옥에 가야 마땅한 당연한 사람이지만 그럼에도 불구하고 하나님은 예수님 때문에 나를 끝까지 사랑하겠다고 약속하셨어 라고 스스로에게 말합니다. То есть, да, даже если я, вот сейчас мои действия, я должен пойти в ад, но Господь Бог, Он обещал, да, и что Он благодаря Иисусу Христу, Он возлюбил меня и будет любить меня до конца. 여러분이 진짜로 어떤 사람인지를 알아야 됩니다. 내가 진짜 어떤 사람인지를 알아야 됩니다. Мы должны знать, кем мы истинно являемся, нашу сущность. 내가 진짜로 예수님을 믿는다면 나는 하나님의 아들, 딸이 된 것입니다. Если я верю, истинно верю, то я являюсь сыном или дочерью. 그래서 거짓에 속지 말고 거짓을 버리고 진리를 말할 수 있어야 됩니다. Поэтому мы должны отвергать ложь и говорить истину. 다른 사람도 마찬가지인데 이 사람이 나를 힘들게 하고 이 사람이 나에게 죄를 많이 지어도 나는 이 사람을 바라볼 때 이 사람도 하나님의 자녀야 라고 말할 수 있어야 됩니다. Даже если от кого-то мы страдаем, то есть кто-то нам причиняет боль и приносит трудности, мы все равно должны говорить, что уметь говорить, что 그리고 является 말하기를- он чадом Божьим. 그리고 말하기를 너는 하나님의 자녀이니까 이렇게 나쁜 행동을 해서는 안 돼 라고 말해줘야 됩니다. Но мы должны также говорить, так как ты являешься чадом Божьим, ты не должен так поступать. 그래서 15절에 바로 그 이야기가 나오는 것입니다. 사랑 안에서 진리를 말해라. 15 стих об этом и говорит, но истинной любовью все возвращали в того, который... 그리고 16절에서 말하기를 이런 일을 통해서 우리가 그리스도 안에서 서로 연결돼서 성장하게 된다라고 말합니다. 16 стих, из которого все тело, составляемое и совокупляемое посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии в свою меру каждого члена получает превращение. 교회는 한 사람이 잘하는 게 중요한 것이 아니라 우리 모두가 같이 하나가 돼서 성장하는 것이 중요합니다. Не каждый сам по отдельности должен, да, нести служение. Мы должны как бы объединиться, быть одним целым, тогда мы... 나만 믿음이 커지는 게 중요한 게 아니라 믿음이 약한 사람을 도와줘서 같이 가는 것이 중요합니다. Важно не то, чтобы только моя вера возрастала, а мы также должны помогать те, которые, может быть, отстают, да, по вере от нас. Мы должны 네. помогать им. 다시 성경 17절부터 19절까지 눈으로 보십시오. 17 по 19 стих еще посмотрите. 우리가 예수님을 믿지 않는 사람들처럼 똑같이 행동해서는 안 된다고 말합니다. Здесь говорится, что мы не должны поступать так, как поступают неверующие. 그 사람들은 생각이 어두워졌다고 말을 하고 있습니다. Здесь говорится, что их мысли, они затуманены. 19절에 그 사람들은 무감각하다고 말을 하고 있습니다. Они, 19절이요? 19절에 무감각하다라고 표현하고 있습니다. Они, так, дошедшие до бесчувствия, предались распутству. 그래서 모든 더러운 일들, 나쁜 일들을 행한다고 표현하고 있습니다. Объясняется, что они делают все вот эти нехорошие и плохие поступки. 근데 우리가 세상 사람들과 똑같이 나쁜 일을 하는 사람이 되어서는 안 됩니다. И мы не должны поступать так, как поступают люди мира. 우리가 지난 시간에 3장에서 봤던 것처럼 아니요 2장에서 봤던 것처럼 우리는 세상 사람들과 똑같이 죄를 많이 짓는 불순종하는 사람들이었습니다. В второй главе мы с вами говорили, что мы являлись такими же, 네. по плотским делам исполняя, да, были чадами гнева. 우리도 여전히 세상 사람들과 똑같이 죄를 짓고 죄 가운데서 죽어 있었던 사람들이었습니다. Мы были такими же, которые, то есть, грешили, жили по похотям и должны были умереть. 그런데 예수님께서는 우리를 그 죽은 자 가운데서 살려주셨습니다. Но Иисус Христос, Он нас спас 그리고 새로운 사람이 되게 하셨습니다. и сделал нас новыми людьми. 그러니까 이제 우리는 새로운 사람답게 살아가야 된다는 것입니다. И мы теперь должны жить
достойно, соответственно, новому человеку. 진짜로 예수님을 믿는 사람은 내가 지금 완벽하진 않지만 계속해서 사랑하기 위해서 계속해서 착한 일을 하기 위해서 노력하는 사람입니다. Истинно верующий человек, даже если сейчас он, может быть, не идеален, но он постоянно должен прикладывать усилия, да, должен стараться. 한번 다시 4장 22절, 23절, 24절을 한번 보시기 바랍니다. Опять 4 главу с 22 по 25 стих. 22절에서 말하기를 여러분들은 옛사람을 벗어 버려야 됩니다라고 말합니다. 22 стих говорит, чтобы отложили прежний образ жизни ветхого человека. 우리가 살아가던 옛날 방식의 모습 마치 옷을 벗듯이 다 벗어버리라고 표현을 하고 있습니다. Имеется в виду снять, да, вот эту одежду. 그리고 23절에 우리가 날마다 새로워져야 한다고 말을 합니다. 23 стих говорит обновляться духом. 그리고 24절은요. 이제 새로운 옷을 입어라 이렇게 표현을 하고 있습니다. 24 стих говорится уже облечься должны в нового человека. 이거는 단순히 명령하는 것이 아니라 우리가 이미 그런 사람이 되었다라는 것을 말하고 있습니다. Это не воля, да, приказание, это то есть мы уже должны быть такими. 우리는 이미 예수님의 옷을 입은 사람들입니다. Мы являемся уже людьми, которые облеклись, да, вот, то есть одели вот эту новую одежду. 그런데 우리는 날마다 그 예수님의 옷을 새롭게 입어야 되는 사람들입니다. Мы те, которые должны каждый день одевать вот эту одежду. 25절에 그래서 다시 말합니다. 거짓말을 하지 마십시오. 진실을 말하십시오. Всему отвергнувши ложь, говорите истину, говорится здесь, да? 우리가 새로운 사람이 된다는 것은 그것을 말합니다. 거짓말을 하지 않는 것이고 진리를 말하는 사람이 되는 것입니다. Новый человек, то есть нам, как новым людям, здесь говорится, да, теперь отвергнуть должны ложь и говорить только истину. 그리고요 26절부터 31절까지는 계속해서 화내지 마십시오. 나쁜 말을 하지 마십시오. 이런 얘기들을 계속해서 하고 있습니다. С 26 по 30 стихи тут все время по 31 говорится, чтобы не гневались, да? 30절만 한번 보겠습니다. 하나님의 성령님을 슬프게 하지 마십시오. 30 стих говорит, не оскорбляйте, то есть не... 슬프게 만들지 Как 마십시오. это? 하나님의 Не 성령님이 расстраивайте. Не расстраивайте 네. Духа Святого. 네. 슬프게 한다는 말 이해하죠? Понимаете, да, значение? 이건 다른 뜻으로는 고통스럽게 만든다는 뜻입니다. Не создавайте, не приносите трудности, страдания. 우리가 어떻게 하나님을 고통스럽게 만들 수 있죠? Каким образом мы можем принести как бы, страдания? 지금 성경은 말하기를 너희가 말을 예쁜 말을 해라. 나쁜 말 하지 말고 좋은 말만 해라라고 말합니다. Библия говорит, не говорите, тут описывается как гнилое слово. 화를 내지 말라고 говорите 표현을 하고 красиво. 있습니다. 화를 내지 말고 속에 있는 욕심을 다 표현하지 말라고 말하고 있습니다. Не раздражайтесь, не гневайтесь, да? 우리가 거짓말을 할 때, 우리가 화를 낼 때 하나님의 성령님은 매우 슬퍼하시고 고통스러워하십니다. Когда мы с вами гневаемся и уже разбрасываемся вот этими некрасивыми словами, тогда мы приносим эти страдания, да? 성령님은 우리 안에 오셔서 우리의 속사람을 튼튼하게 만들어 주시는 일을 합니다. Дух Святой это тот, который вошел в нас и укрепляет нас. 그러니까 우리는 성령님을 따라서 살아야 됩니다. Мы должны жить, следуя за Духом Святым. 그런데 만약에 우리가 성령님을 따라 살지 않고 내 마음의 욕심, 내가 하고 싶은 대로 하는 그 욕심을 따라서 나쁜 말을 하고 화를 낼 때 성령님은 슬퍼하십니다. Но если мы наоборот не следуем за Духом Святым, а следуем по воле своей души, да, то есть мы гневаемся, говорим некрасивые слова, нехорошие, то этим самым мы причиняем боль, да? 우리 어린아이들을 키워본 사람들은 다 이 말의 의미를 이해하시죠? 아이를 키워본 사람들은 Те, 이해하시죠? которые, у кого есть дети, наверное, понимают значение. 혹은 아이가 다 커서 큰 어른이 되었어도 부모들은 그 마음을 잘 이해합니다. И даже если ребенок уже повзрослел, да, является уже взрослым, 부모가 원하는 것이 무엇인지, понимают. 부모가 원하는 게 무엇인지 아들, 딸이 분명히 아는데도 불구하고 부모가 원하지 않는 대로 계속 행동을 할 때 부모는 너무 마음이 아픕니다. То есть у родителей болит душа, даже если как бы, мы говорим поступать так, но дети не поступают так, как мы хотим, да? Как мы 엄마들 그런 наставляем. 표현하죠. 가슴이 찢어진다라고 표현하죠.
матери в основном говорят, душа рвется, да? 우리- Разрывается. 우리 부모님들 그런 경험 다 해보셨죠? У всех был, да, такой опыт? 예, 아직 어린데 아니요 더 커봐야 돼요. 정말 부모가 사랑으로 이 아이가 클 때까지 사랑으로 키웠는데 이 아이가 부모가 싫어하는 일을 계속하면 부모의 마음 너무나 고통스럽습니다. Да, то есть с такой любовью растили, да, ребенка взращивали, и когда он уже повзрослел и совершает такие дела, то больно, да? на душе? 성경은 그 말을 하는 거예요. 여러분들이 부모의 마음이 아픈 것처럼 여러분들이 나쁜 행동을 할 때 성령님의 마음이 찢어집니다. 그렇게 하지 맙시다. Библия говорит, да, что так как вот вы испытываете, когда ребенок вам причиняет боль, да, так же и вы, когда поступаете неправильно, то есть вы причиняете боль, страдание Духа Святого, что как бы разрываете, да, душу. 우리가 착한 일을 하고 좋은 일을 하는 이유는 내가 지옥 갈까봐 두려워서 하는 것이 아니라 하나님의 마음이 아플까봐 내가 착한 일을 계속해서 하는 것입니다. То есть причиной наших поступков, то есть мы должны совершать хорошие, благие дела, не от того, что я, допустим, боюсь пойти в ад, а потому что я могу причинить боль Господу Богу. 하나님을 기쁘시게 해드리기 위해서 내가 다른 사람을 더 사랑하는 것입니다. То есть для того, чтобы принести радость Господу Богу, я должен еще больше как бы нести любовь. 우리는 하나님께 기도할 때 이렇게 기도합니다. 하나님, 저 사람은 도저히 용서해 줄 수가 없습니다. 너무 내 마음이 아파서 도저히 용서하고 사랑할 수가 없습니다라고 기도하죠. Ну, мы, допустим, иногда молимся, Господь, я уже не могу прощать этого человека, но уже нет больше сил, да, я уже не могу. 그리고 이렇게도 기도해요. 하나님, 저 사람 혼내주세요. 벌을 주세요. И можем так молиться, Господь, накажи его, пожалуйста. 그렇죠. 그렇게 기도. Может? 너무 힘드니까. От того, что, ну, совсем тяжело, да, когда? 하나님, 나에게 더 사랑하는 마음을 주세요. 이렇게 기도하는 건 쉽지 않아요. Да, молиться и просить у Господа еще больше, то есть сердце, то есть любовь больше, любви больше, и мы не можем, да? 여러분들이 하나님, 저 사람 너무 미워서 죽을 것 같아요라고 할 때 하나님은 무슨 말씀을 하고 싶으실까요? Когда мы обращаемся к Господу, я не могу уже его прощать, да, я уже не могу, мне так тяжело, как вы думаете, что Господь хочет сказать нам? 자, 제가 하나님 위치에 있는 거예요. 제가 다 듣고 있어요. Вот, допустим, 예. я, Господь Бог, я все слышу. 여기서 계속 하나님 죽을 것 같아요. 너무 Господь 미워서 молится, 사랑할 Господь, я 수가 его так 없어요. не 막. люблю, что прям 하나님이 умру 듣고 скоро. 있습니다. 뭐라고 말씀하실까요? Что Господь скажет? Люби 예. я тебя, 사랑해라. как я тебя люблю. 너를 사랑한다. 내가 너를 사랑한다. 저 내가 너를 사랑해. 그렇게 Так же и 말씀하세요. ты полюби. Да, Господь скажет, я тебя люблю, возлюби. 근데 하나님은 우리가 힘들어하는 걸 아십니다. Господь, Он знает наши трудности. 그리고 하나님도 마음이 같이 아픈 거예요. 그렇게 힘들구나. И у Него тоже душа болит вместе с нами. 근데 제 생각에는 하나님이 이렇게 말할 것 같아요. Я думаю, что Господь так скажет. 용진아, 나를 봐서 용서해줘라. 나를 봐서 용서해줘. Посмотри на меня и прости этого человека. 우리는 그 사람을 보니까 너무 행동이 나쁘고 너무 용서가 안 되고 너무 나쁜 사람이야. 그러니까 용서가 안 되고 사랑할 수가 없는데 하나님은 나를 봐라. 그 사람을 보지 말고 나를 봐라. 내가 널 사랑한 것처럼 나를 보고 그 사람을 용서해주라. Да, мы смотрим только на поступки этого человека, мы смотрим на него, да, и поэтому нам тяжело, мы не можем простить его. Но Господь говорит, посмотри на меня. 교회가 서로 사랑할 수 있는 이유는 하나입니다. 바로 하나님 때문입니다. В церкви только благодаря Господу Богу мы можем иметь эту любовь. 아까 말한 것처럼 예수님을 믿고 교회에 들어왔다고 해서 내가 갑자기 착한 사람이 되고 갑자기 사랑이 많은 사람이 되지 않습니다. То есть мы не являемся, как бы, придя в церковь первый раз, имея веру эту, сразу получить как бы большую любовь, да? 그런데 달라진 것 한 가지가 있습니다. 달라진 것은 한 가지가 있습니다. Есть одно, что 예수님을 믿고 교회에 들어오면 한 가지는 계속해서 설교 말씀을 듣는 거예요. 설교 когда, 말씀을 듣는 거예요. веровав в Иисуса, мы приходим в церковь, мы каждый постоянно слушаем уже 뭐가 Слово Божье. 진리인지를 계속 듣는 거예요.
Что является истиной? Мы 아, постоянно, 내가 하나님의 자녀구나. 하나님이 날 위해 십자가에 죽으신 거구나. 이걸 계속해서 배웁니다. мы 이게 постоянно 진리입니다. учимся истине. То есть Господь возлюбил нас, Господь, Он умер на кресте. за нас. 여전히 내가 죄가 많은데도 하나님은 나를 끝까지 사랑하시는구나. 이걸 배우는 것입니다. Мы учимся тому, что даже если мы сейчас согрешили, но Господь Он продолжает любить. 이 진리를 배웠을 때 나는 그 진리를 말하는 사람이 되게 됩니다. И когда мы учимся этой истине, мы начинаем говорить. 나를 힘들게 한 그 사람한테 가서 이렇게 말합니다. 나는 너를 사랑해. Когда нам тяжело, мы подходим к человеку и должны говорить, да, я тебя люблю. 이건 진짜인가요? Как 가짜인가요? вы думаете, это 나는 너를 사랑해. 이거 истина 진짜예요? или это 가짜예요? ложь? 진리예요? По-настоящему или 거짓이에요? нет? 속에서는 막 나는 너를 사랑해. 진리예요? 진리를 말한 거예요? 거짓을 말한 거예요? Это он говорит истину или ложь говорит? 예? Если вот 이게 진리를 말하는 거예요. это называется говорить истину. 나는 너를 사랑해야 되는 사람이야. Я тот человек, который должен любить тебя. 비록 나는 너를 사랑하기가 너무 힘들지만 나는 예수님 때문에 나는 너를 사랑해야 되는 사람이야. Хоть мне тяжело тебя возлюбить, но благодаря Иисусу Христу 여러분들이 진리를 말하셔야 된다는 것이 그런 뜻입니다. мы должны говорить так истину. 너는 나쁜 놈이야. 이거 진리예요? 거짓이에요? Ты нехороший. 나쁜 행동을 했어요. 그러니까 나쁜 놈이야라고 말해서 이거 Вот- 진리예요? Вот 거짓이에요? он оступился, сделал нехороший поступок, и мы сказали, ты нехороший, такой-сякой. Это, как вы думаете, истина или это ложь? 그리고 우리 이런 말을 자주 하는데 너는 항상 그래. Мы 항상 всегда, 그래. мы также всегда говорим, ты вот всегда так делаешь. 예, 이건 거짓말이에요. Это есть ложь. 얘는 나쁜 사람이지만 하나님이 이미 이 사람의 죄를 깨끗하게 하셨다고 말했어요. Хоть он и поступил плохо, но Иисус Христос уже он очистил его. 우리가 마지막 절 32절에서 보는 것처럼 하나님이 이미 이 사람을 용서했다면 나도 당연히 용서하는 거예요. Как в 32 стихе говорится, так как Господь Бог уже простил его, так же и я прощаю. 하나님이 이 사람을 볼 때는 예수님 때문에 너는 죄가 없다라고 말해주고 있는데 나는 이 사람을 계속 죄만 보는 거예요. 너는 죄가 있네, 너는 나쁘네, 너는 안 돼 이렇게 계속 말한다는 건 내가 거짓말을 말하고 있다는 뜻입니다. То есть, когда Господь смотрит на нас, даже если мы поступаем плохо, да, Он, глядя на Иисуса Христа, Он видит нас, как бы, Он прощает нас, да, а мы видим только вот эти поступки эти, и поэтому мы постоянно говорим, что 저는 우리 교회 모든 사람이 서로 거짓말을 하지 않고 진리만을 말하는 사람들이 될 수 있기를 바랍니다. я желаю, чтобы мы стали внутри церкви, вот именно, которые бы несли любовь, несли бы истину. 그럴 때 교회는 서로 사랑할 수 있게 됩니다. И только тогда церковь сможет, 그럴 때 교회는 서로 받아줄 수 있게 됩니다. тогда церковь сможет принимать. 하나님이 기뻐하실 것입니다. И тогда Господь, Он возрадуется. 교회가 그런 모습을 보여줄 때 예수님을 믿지 않았던 사람들이 교회의 그런 모습을 보고 아 이게 진짜 사랑이구나 라고 알게 됩니다. Если церковь живет таким образом, то люди, которые не ходят в церковь, глядя на поступки, они видят, начинают видеть любовь, да? А, любовь Божья, она такая. 우리 교회는 예수님의 사랑으로 가득 차게 될 것입니다. 예수님의 사랑으로 가득 차게. Церковь, она, да, она тогда становится, как это, переполняется, да? Переполняется любовью. 그 사랑이 막 꽉 차서 이렇게 넘치게 될 것입니다. Она наполняется и переполняется любовью. 이게 먼저예요. 그 사랑이 먼저 넘쳐야 됩니다. Это любовь, она должна именно 이 переполняться. 사랑이 넘치면 교회 밖에 있는 사람까지도 사랑할 수 있게 됩니다. Если эта любовь в церкви будет переполняться, то и вокруг люди, они смогут. 교회에 있는 형제 자매를 사랑하지 못하는데 교회 밖에 있는 사람을 사랑하는 건 더 힘듭니다. Если мы внутри церкви не имеем любовь друг к другу, то, выйдя в мир, возлюбить кого-то еще тяжелее. 우리 교회가 사랑이 가득 차는 교회가 될 수 있기 바랍니다. Я желаю, чтобы наша церковь была переполнена любовью. 하나님으로 성령님으로 가득 차는 교회가 될 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы наша церковь была переполнена Духом Святым. 네, 같이 기도합시다. Давайте помолимся. 이 시간 우리 기도할 때 하나님 앞에 우리의 마음을 솔직히 내어놓읍시다. 하나님 사랑하는 게 힘듭니다. 다른 사람 용서하는 게 힘듭니다. на에게 힘을 주세요. 사랑할 수 있는 마음을 주시고 하나님을 더 알 수 있도록 해주세요. 이렇게 기도합시다. Давайте будем молиться и открываться Господу. Господь, мне тяжело возлюбить, мне тяжело, да, проявлять любовь.
помоги мне, только помоги мне проявлять любовь. 하나님 이 시간 기도합니다. 우리의 마음을 불쌍히